Ok, taˍ yuˬ hehˉ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le ถ่ายทอดสด te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ le oˇ ve te laˇ hpehꞈ ve le, g'a ga กดติดตาม le, follow me te laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nyiˇ hpawˇ hpaw taˍ ve yoˬ le. Follow me le, subscribe. Awˬ bon uiˍ jaˇ laiˉ g'aˇ hto feu laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Nawˬ geh chehˇ a ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ chawˇ te laˇ ve teˇ g'aˇ le le, le laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, oˇ hk'e taˍ yoˬ le, teˇ pawˆ lehˬ le, liꞈ hkawˇ a yehˉ yehˉ hpaw leh taˍ le. Taˍ yoˬ le, laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ awˬ hk'aw lo meh hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a ve le ceˇ le, รัฐบาล ga laˬ ve le hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a ve le ceˇ le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na taˍ le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, nyiˇ pun g'a ve law mehˍ le, nyiˇ yaꞈ g'a ve law le, g'a hpawˇ tiˉ cawˬ ve law mehˍ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ le. Aˬ ma g'a le k'oˆ k'o le, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ le, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ le. Awˉ lawˉ, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ le, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ law k'o, โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo ve le teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ g'a ve yoˬ le, teˇ g'aˇ ve aꞈ le 2000 baꞈ le, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ k'o le. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ le, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ g'a ve yoˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, baꞈ hk'aw co cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ โครงการเราชนะ le, baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ g'a ve mehˍ le. Teˇ peuˬ gu a shaˍ le, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi kaꞈ ciˉ shuˍ shaꞈ jaˇ law le. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ htaˇ loꞈ la ve le k'oˆ k'o le, loꞈ la ve awˬ nyi kaꞈ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ suhˍ oˬ mehˍ le. Cawˬ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ awˉ lawˉ k'oˆ a le, awˉ lawˉ teˇ pawˆ loꞈ la ve lehˬ le, 21 nyi 5 ha pa htaˇ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi cawˇ ve le. Dawˇ nawˇ le naˍ le peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ awˬ hk'aw lo naˉ le, รัฐบาล ga laˬ ve โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo le teˇ suhˉ ve aꞈ 1000 baꞈ g'a ve le, teˇ suhˉ le le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi piˇ laˇ ve le. Chi teˇ pawˆ kaꞈ le teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ k'awꞈ ga laˇ ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ keu laˇ tuˬ ve lehˬ, 5 ha pa le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo naˉ le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi 21 nyi htaˇ awˉ lawˉ 1000 baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ awˬ hk'aw lo ve naˉ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh nyi suhˉ teˇ suhˉ kaꞈ le 28 nyi 5 ha pa htaˇ le suhˉ peuˬ ngaˇ nyi cawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ le, teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ ve chi lehˬ le, awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ law k'o, 21 nyi htaˇ 5 ha pa htaˇ g'a ve yoˬ le, 1000 baꞈ le. Nyi pfuhˆ teˇ pfuhˆ le, 28 nyi suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ 1000 baꞈ k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ 2000 baꞈ naˉ le. Hk'e te leh hk'a peu-eˬ ve chi lehˬ le, 6 ha pa 30 nyi hk'a gaˬ teh a leh yehˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. 6 ha pa 30 nyi hk'a gaˬ teh a leh yehˇ hpehꞈ ve le. Mawˇ pa caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hpu baꞈ nyiˇ yuˬ maˇ g'a laˇ k'oˆ laˇ ve le. Hpu baꞈ yuˬ maˇ g'a mehˍ le. Chi ve lehˬ le, ngaˬ hui รัฐบาล le mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ ve chaw, mawˇ pa caˇ piˇ dawˇ leh le ga laˇ ve naˉ le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ lehˬ le a shaꞈ teꞈ chehˇ a ceh ceh g'a caˇ g'a dawˬ ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'aˇ a naˍ โควิด htaꞈ pa taw kanˉ te caˇ maˇ gaˬ hpu maˇ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, dawˇ haˍ ve meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve pa haˉ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, peuˬ laˉ ve ngaˬ hui g'a jaw a ve โครงการเราชนะ le chi ve kaꞈ le teˇ g'aˇ ve aꞈ 2000 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน mehˍ le, peuˬ laˉ ve awˬ piˍ le g'a ve teˇ moˍ le, peuˬ laˉ htaˇ neˇ hui g'a ve teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve le, awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน ceˇ mehˍ le. โครงการเราชนะ chi lehˬ le, awˬ piˍ le peuˬ laˉ ve g'a ve teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve yoˬ le. Teˇ suhˉ ve aꞈ 1000 baꞈ le. Chi teˇ ha pa 21 nyi htaˇ le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ le awˉ lawˉ 1000 baꞈ loꞈ la leh, 28 nyi 5 ha pa htaˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, 5 ha pa 6 ha pa awˬ hk'aw lo le g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, teˇ suhˉ ve 1000 baꞈ loꞈ la law k'o le laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ, shaˉ a ciˉ k'awꞈ g'awˬ sha k'ai tuˬ yoˬ hehˉ le awˬ lawn k'o, g'a vuiˬ caˇ ve naˉ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, caˬ hk'a teˇ hpaˍ le chi miˉ hteˇ ngaˇ shaˍ bawˆ le laiˉ ceuˬ g'a pa caˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ nyi pun teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ teˇ hpaˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ le teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hui ve pa caˇ kuiˬ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ loꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui pa caˇ muiˬ jaw ve saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ yuˬ k'ai leh le ca pa caˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˇ tuˬ ceh tiˉ pa caˇ g'a ve le hpu yuˬ tawˆ maˇ g'a le. Chi awˬ le โครงการเราชนะ naˉ le peuˬ laˇ htaˇ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve le. Chi teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le 2000 baꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. 2000 baꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a ve aˬ, chi awˬ suhˍ ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Suhˍ ha pa htaˇ le, suhˍ ha pa htaˇ taˍ ve le oˇ ve kaꞈ teˇ ha pa ve aˬ 200 baꞈ le neˉ hui mawˇ pa caˇ chehˇ ve baꞈ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ ve aˬ 200 baꞈ le teˇ ha pa ve aˬ 200 baꞈ k'awꞈ piˇ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Tawˇ pa haˉ te k'o le peuˬ laˇ htaˇ teˇ ha pa ve aˬ 300 baꞈ mawˇ pa caˇ g'a chehˇ a ve teˇ hpaˍ law k'o le, 200 baꞈ k'awꞈ pawˆ a k'o le teˇ ha pa ve aˬ 500 baꞈ le mawˇ k'awꞈ pa caˇ k'ai g'a ve le. 12 ha pa hk'a gaˬ le ga laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ ha pa ve aˬ 200 200 baꞈ chi le, 12 ha pa hk'a gaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Suhˍ ha pa taˍ leh le 12 ha pa le hk'a peu-eˬ awˬ hkawꞈ ha pa naˉ le, teˇ ha pa ve 200 200 k'awꞈ htehˍ laˇ ve ceˇ le. Peuˬ laˇ ve le neˉ hui g'a jaw muiˬ ve htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pawˆ ve naˉ le g'a ve hk'oˆ k'awꞈ g'a htehˍ ve mehˍ le. Chaw peuˬ laˇ ve g'a ve aˬ maˇ shawˍ naˉ le teˇ pawˆ g'a jaw muiˬ ve awˬ hk'oˆ naˉ le teˇ pawˆ 200 200 teˇ ha pa ve 200 200 k'awꞈ htehˍ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ suhˍ ha pa law k'o kaꞈ le, teˇ ha pa ve aˬ 500 baꞈ hpfuhˇ hk'e mawˇ pa caˇ g'a ve le neˉ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ loꞈ la ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน k'oˆ ve naˉ le cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ le. บัตรคนจน cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ caˍ laˇ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o, nawˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo sha pehˍ mui maˇ k'oˆ le, shaˍ chu laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ pa caˇ pa yehˇ g'a ve le. Chi suhˍ ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve le. Hk'e te leh le, มาตรา 33 awˬ hk'aw lo ve le โครงการ ม.33 เรารักกัน teˇ moˍ law k'o hk'aˬ htaˇ loꞈ la tuˬ le ceˇ le. Na laˇ ve hk'a suhˍ hk'awꞈ laˇ ve le. ม.33 เรารักกัน teˇ moˍ law k'o le, teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ k'awꞈ g'a htehˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ le โครงการเราชนะ hk'a shuˍ ehˍ naˉ le teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ k'awꞈ g'a htehˍ ve yoˬ. Hk'e k'o le hk'aˬ htaˇ taˍ loꞈ la ve le k'oˆ k'o le, 5 ha pa 20 nyi le suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ le 1000 baꞈ loꞈ la leh, 27 nyi 5 ha pa le suhˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ teˇ pfuhˆ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ 30 nyi hkawꞈ ha pa htaˇ hk'a gaˬ teh a leh mawˇ pa caˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ na loꞈ la ve htaꞈ pa taw le hto laˇ ve yoˬ. Na nyi tuˬ cawˬ ve law k'o le na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, chi le รัฐบาล ga laˬ taˍ ve โครงการ teˇ hpaˍ naˉ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ awˬ hk'aw lo le บัตรคนจน kaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ga laˬ taˍ ve le, nyiˇ yaꞈ g'a ve le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo 2000 baꞈ k'awꞈ g'a htehˍ leh, teˇ ha pa pun teˇ ha pa k'awꞈ pa caˇ tuˬ ve le suhˍ ha pa taˍ leh 12 ha pa hk'a gaˬ teˇ ha pa ve 200 baꞈ k'awꞈ g'a htehˍ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ le hpu k'oˆ ve lehˬ le awˬ lawn k'o, maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ รัฐบาล ngaˬ hui haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga laˬ taˍ ve awˬ bon cawˬ ve โครงการ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ, caˬ hk'a vuiˬ caˇ tuˬ gu heh a naˍ le laiˉ g'aˇ law k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le yehˬ k'a hk'aw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ suhˉ ve 1000 baꞈ g'a ve chi kaꞈ le lawꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi ve awˬ ngaˬ hui le teˇ suhˉ ve 1000 baꞈ ve chi le teh a leh maˇ yehˇ peuˬ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 6 ha pa 30 nyi g'uˇ suhˍ awˬ g'a yehˇ peuˬ ve le. Awˬ leuˉ k'ai k'o le yuˬ hk'awꞈ ve naˉ le nawˬ hui leh maˇ yehˇ law k'o le 6 ha pa g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ ve yoˬ le. โครงการ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ 6 ha pa awˬ hk'aw lo huˆ tuˬ te-a ve ceˇ le. โครงการเราชนะ maˇ k'oˆ le โครงการ ม.33 เรารักกัน le. Hk'e k'o application เป๋าตัง hpawˇ yehˇ chehˇ ve teˇ moˍ kaꞈ le hk'a shuˍ yoˬ le. App เป๋าตัง hpawˇ yehˇ chehˇ ve le โครงการเราชนะ g'a ve teˇ moˍ htawˇ kaꞈ, nawˬ hui kaꞈ 21 nyi 5 ha pa htaˇ awˉ lawˉ 1000 baꞈ loꞈ la leh le nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ law k'o kaꞈ, 28 nyi le 5 ha pa htaˇ le suhˉ peuˬ 5 nyi htaˇ teˇ pfuhˆ k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ le. Hk'a shuˍ yoˬ le. Nawˬ hui app เป๋าตัง awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ loꞈ la ve le. Nawˬ hui k'awꞈ สมัคร tuˬ kaꞈ maˇ loˍ le. Chi ve awˬ peuˬ laˇ ve g'a ve awˬ piˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le, laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve yoˬ le. Haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ บัตรคนจน te ve meh hk'aˬ htaˇ k'awꞈ te tuˬ le k'oˆ leh le na loꞈ la ve le. Peuˬ laˇ htaˇ laiˉ g'aˇ law k'o, maˇ g'a te aˉ ve ceˇ le, maˇ g'a te aˉ ve ceˇ. Hk'e k'o รัฐบาล ga laˬ ve kaꞈ maˇ g'a ve naˉ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o le 6 ha pa peuˬ g'a laˇ k'o, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ บัตร teˇ pawˆ k'awꞈ สำรวจ leh teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ te tuˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui a naˍ โควิด hpehꞈ ve chi kaꞈ le maˇ jehˇ leh maˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ บัตร teˇ hpaˍ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ le k'awꞈ caˉ te k'ai maˇ g'a sheˍ ve naˉ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve naˉ le, บัตรคนจน hk'aˬ htaˆ k'awꞈ te laˇ tuˬ le, hk'aˬ htaˆ k'awꞈ taˍ tuˬ le, awˬ suhˉ k'awꞈ te k'oˆ ve hk'aˬ htaˆ le k'oˆ leh na laˇ ve chi chi teˇ hkui รัฐบาล yawˇ hui a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le maˇ hkehˇ la sheˍ ve htaꞈ pa taw le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ บัตรคนจน awˬ suhˉ k'awꞈ te ve chi jehˇ a sheˍ ve ceˇ le. Hk'aˬ htaˆ k'awꞈ taˍ te tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ รัฐบาล yawˇ hui maˇ g'a jeˬ daꞈ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na taꞈ mehˍ le. รัฐบาล ga laˬ taˍ ve โครงการ chi teˇ hpaˍ lehˬ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ jaˇ ve โครงการ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na taꞈ mehˍ le. Chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ chi kaꞈ maˇ yawˇ mehˍ le. Ciˇ maˬ ciˇ haiˉ hpawˇ tuˉ k'o a tcuhˉ yawˇ la-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve k'oˆ a laˇ k'o le maˇ sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ 2000 g'aˇ hpaˆ a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ tehˆ g'a sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ le. Chi teˇ hkui leh ngaˬ hui awˬ to leh awˬ le, a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ hpehꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ le g'a k'ai taˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ to maˇ shawˉ meuˇ leh a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ tehˆ gaˇ ve law k'o ca tehˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu maˇ peuˬ le. A naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ tehˆ ve hpu maˇ peuˬ. Te leh le a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ hpehꞈ leh le tehˆ g'a ve law k'o le haꞈ shaˉ ve kaꞈ hpu maˇ peuˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo รัฐบาล yawˇ hui chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Maˇ peuˬ ceˇ le. Haꞈ shaˉ ve kaꞈ maˇ peuˬ. Te k'o le ca tehˆ nyi ve hpu kaꞈ maˇ peuˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ maˇ shawˉ meuˇ naˉ le, awˬ to kaˆ naˬ cheꞈ naˬ le oˉ k'oˍ naˬ tcuhˍ ve hk'awꞈ hk'aw naˬ maˇ heˆ kaꞈ le shaˉ tsuhˇ ve, shaˉ g'awˬ haˍ ve le chi hk'e teˇ hpaˍ ca cawˬ puiˉ leh, nawˬ hui k'ai aˉ kuiˬ awˬ ti awˬ shu a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh tehˆ g'a ve awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a k'ai taˉ, maˇ heˆ kaꞈ naˬ ve chaw awˬ paˇ awˬ g'a htawˇ g'a dawꞈ taˉ ve law k'o le, ca tehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu baꞈ maˇ peuˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve baꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le hpu maˇ peuˬ ceˇ. Baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, oˇ ve oˇ ve teˇ law le hk'aˬ hk'e naˬ ngaˬ kaꞈ maˇ suh le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui suhˉ yawˬ k'ai leh g'a ca na nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh baꞈ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ tehˆ nyi gaˇ leh awˬ to maˇ chehˇ sha maˇ shawˉ meuˇ chi hk'e ca cawˬ ve law k'o le, ca tehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu baꞈ maˇ peuˬ ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ htaꞈ juˇ faˍ k'ai tuˬ ve naˆ tsuhˇ วัคซีน teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ loꞈ la chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo suhˉ yawˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ htaꞈ juˇ piˇ k'ai peuˬ le. Kanˉ te paˍ htaꞈ juˇ piˇ-oˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ k'awꞈ juˇ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ le. Hk'e te leh awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui leh chi nyiˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le chi teˇ hkui แอปพลิเคชัน หมอพร้อม le maˇ heˆ kaꞈ Line หมอพร้อม k'oˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh keu hpehꞈ ve le ลงทะเบียน hpehꞈ ve naˉ le awˬ meh caˇ laˇ keu hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ le nawˬ hui chehˇ taˍ ve โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ le สถานีอนามัย k'oˆ ve le oˇ htaˇ law k'o, nawˬ hui yehˇ taˍ ve baꞈ htaw yehˇ taˍ ve suhˉ yawˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo kaꞈ k'ai leh awˬ meh ca keu hpehꞈ ve ceˇ le. Naˆ tsuhˇ วัคซีน juˇ tuˬ naˉ le. Leh laiˉ g'aˇ kaꞈ le dawˇ htiˆ maˇ g'a ve le. A naˬ โควิด 19 htaꞈ juˆ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ chi meh juˆ cawˇ naˍ maˇ juˆ cawˇ naˍ k'oˆ k'o le laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ cheˆ maˇ g'a le. Liꞈ sa taˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'aˬ hk'e kaꞈ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh lo mawˇ geh lo laˬ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw haꞈ yuˬ le awˬ lawn k'o, a naˬ โควิด 19 awˬ pfuhˇ ma chaw neˉ hui geh hk'aˬ maw chehˇ sheˍ naˍ maˇ suhˍ le. Shu naˆ tsuhˇ vaˆ si piˇ laˇ ve law k'o le hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh dawˇ cheˆ leh le juˆ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, naˬ kaꞈ le maˇ suh ceˇ mehˍ le maˇ naˬ jaˇ ceˇ le hk'e k'o, maˇ juˆ kaꞈ kawˆ le juˆ kaꞈ kawˆ ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh dawˇ cheˆ leh le juˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ nyiˉ juˆ ceˇ mehˍ le. A shu yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh juˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ juˆ laˇ ve ceˇ le. Awˬ lawn chi teˇ hkui le awˬ meh keu tcuh laˇ chehˇ ve chaw mawˇ a shaꞈ 66 te leh a naˬ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, suhˍ ha pa htaˇ law k'o le ngaˬ hui hk'e mvuhˇmiˬ yaˇ le a shaꞈ 18 hk'awꞈ taˍ leh 59 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ awˬ meh k'awꞈ keu tcuh laˇ leh le juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ law na mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le shiˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ le. Ngaˬ ve เพจ Haiˉ Laˇ hu yaˇ awˬ hk'aw lo g'a ga กดติดตาม laˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ daꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ geh ceh daꞈ k'ai tuˬ awˬ ti hpaw taˍ ve yoˬ. Te leh kaꞈ le ngaˬ ve YouTube hpawˇ kaꞈ le YouTube kaꞈ teˇ ช่อง hpaw taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui YouTube hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te a ve yoˬ le. YouTube hpawˇ law k'o le Laˇ hu yaˇ Voice k'oˆ ve le g'a ga กด subscribe กดกระดิ่ง te laˇ le ngaˬ ve YouTube le ช่อง hpaw taˍ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Laiˉ kaꞈ law k'o mvuhˇ tawꞈ mvuhˇ htehˆ te leh mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ mvuhˇ tiˉ poꞈ ba ba te a mawˬ le mvuhˇ yeˬ awˬ maˇ laˬ mawˬ le. เราชนะ hk'aˬ htaˇ g'a ve le ceˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ le เราชนะ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo ve maˇ k'oˆ le application เป๋าตัง awˬ hk'aw lo le 21 nyi htaˇ taˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Awˬ lawn teˇ pawˆ 1000 baꞈ le, teˇ suhˉ ve 1000 baꞈ le. 21 nyi 5 ha pa htaˇ suhˉ peuˬ 5 nyi htaˇ awˬ lawn teˇ pawˆ 1000 baꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ hk'aˬ hpawˇ le naˍ maˇ suhˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ luˇ piˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh ngaˬ ve เพจ Haiˉ Laˇ hu yaˇ chi awˬ hk'aw lo le neˉ hui Laˇ hu yaˇ liꞈ sa taˇ cehˇ daꞈ kuiˬ awˬ ti hpaw taˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ leh le, awˬ chawˇ te la hpehꞈ ve yoˬ le. กดติดตาม g'a te laˇ le awˬ lawn k'o, Facebook ngaˬ mawˇ law k'o le, awˬ chawˇ 5000 g'aˇ ceh tiˉ haꞈ yuˬ g'a ve le. Hk'e k'o maˇ daw ve htaꞈ pa taw, เพจ le Haiˉ Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve เพจ chi teˇ maˬ hpaw taˍ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ Laˇ hu yaˇ hpehꞈ ve law k'o le teˇ geh loꞈ la leh, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ la leh awˬ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh ceh daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.